Este, pasado simple. Hay muchas maneras de hablar el pasado simple, pero el pasado simple es la forma más común. El pasado simple en inglés es equivalente al pretérito imperfecto, pretérito definido del español. Usamos el pasado simple para acciones completas en el pasado. El periodo de tiempo de estas acciones no es importante como en el español. En el pasado siempre hay verbos regulares y verbos irregulares. Para formar el pasado simple con verbos regulares usamos el infinitivo y añadimos la terminación it. La forma es la misma para todas las personas: I, you, he, she, it, we, they. Por ejemplo, went, wanted, learned, learned, stay, stayed, walk, walked, shoop, shooped. Para verbos que terminan en una E solo añadimos de. Ejemplos: think, think it, believe, believe it. Si el verbo termina en una vocal corta y con una consonante excepto I o W, doblamos la consonante al final. Por ejemplo, stop, stupid, commit, committed. Con verbos que terminan en una consonante I y se cambia la I por una I latina. Ejemplo: study, studied, it tried, tried. La pronunciación: pronunciamos la letra it de forma diferente dependiendo la letra que va al final de infinitivo. En general, E es muda. Con los infinitivos que terminan P, F, K o S, consonante sorda excepto T, pronunciamos la terminación it como una T. Ejemplo: look it, kiss it. Con los infinitivos que terminan en B, G, L, M, N, B, Z, consonantes sonoras excepto D o una vocal, pronunciamos solo la D. Ejemplos: clean it. Con los infinitivos que terminan en D o T, pronunciamos la E como una I. O por ejemplo, whited. Que aquí lo voy a poner como se sonó. Waited. Waited. Por ejemplo, she was it a doctor. I wanted to dancing. El verbo to be es sujeto más to be más not. Ejemplo: she was a doctor. El verbo to have good, que en el presente simple siguen las mismas reglas del verbo to be. No puede ser utilizado en el pasado para indicar la posesión. En el pasado usamos el verbo to have. Todos los verbos de más sujeto, por ejemplo, sujeto más verbo auxiliar, to do más not, verbo principal en infinitivo. Por ejemplo, I didn't wait to dance. Nota: en frases negativas el verbo auxiliar va en pasado did. El verbo principal se queda en el infinitivo. To be más sujeto. Ejemplo: was she a doctor? El pasado simple se utiliza para hablar en una acción concreta que comenzó en el y acabó en el pasado. En este caso equivale al pretérito indefinitivo español. Generalmente lo usamos como con adverbios del tiempo como last year, yesterday, last night. Como por ejemplo, to stayed at home last night. Tom se quedó en casa anoche. Se usa el pasado simple para una serie de acciones del pasado. Por ejemplo, I received the good news and immediately called. Recibí la buena noticia y llamé de inmediato a mi marido. También lo usamos para acciones repetidas o habituales en el pasado, como se usa el pretérito. Se usa el pretérito imperfecto español. Ejemplo:
We all lived to Kent for vacation. Were you? Viajamos a Cancún durante las vacaciones cuando éramos jóvenes. Lo usamos para narraciones o acciones de periodos de largo tiempo en el pasado, como el pretérito y perfecto español. Como por ejemplo, she didn't eat meat for years. No comía carne durante años. Se utiliza para hablar de generalidades o hechos del pasado. Ejemplo, the Aztecs lived in México. Los aztecas vivían en México.